Mga gwapo. Hindi tumulto, kundi yawa. A day in my life as a burikat nga security guard na buntagan set nga gwapo. Papliks-pliks lang sa palibot, patanaw sa mga pick-up, matik di na tunay papili atong brum-brum niya si Morena. Morena baby, matik rin dad to sa eagle equipment kay mag-rank formation da. Matik koy, abot na yung tadit sa kong taod-taod kay naputol na tong video. Wala na pong limang maputol. Mga gwapo. Mga gwapo. Gwapo gina yan. Humanog rank formation dia. Matik din mahaw dia. Sa namantay pista kaon, pero amantay batuan, di Eliza. Maulan sa nasklenderia, humanay na di ginabalimta na winsburo dia, apil ng ron pinjo dia, hinapay din pinausirsal, matik oy. Kaya wala na tada ka-video na yun, padulong-huli kaya nalubat at tong cellphone. So, that's all for today's video. Yes, man! Don't worry! Singing I worry about a thing, worry about a thing, 'cause every little thing's gonna be alright. Singing I worry about a thing, 'cause every little thing's gonna